Семен Руфов кытыгырас кыргыттара. Манна бааллар олох икки утарыта көстүүлэр, кэхтэр уонна өһүргэ бэйэҥ иһэр өттүлэрэ. Улуу көрсүөҥ иһэр тайахтаах Улуу Дархан убайдаргын, көрсөҥҥүн баттахтаах кырасыабай саҥастаргын. Көрүөм, устан тырымнаһар кыргыттары күнүүлэр, кырдалга саас тырымнаһар кыыһар нарын сибэккиилэр. Сибэкки курдук тэтэрэр эдэркээн сиэстэрэлэр биһиэхэ сиэннэр эбэтэр хос сиэннэрбит кэриэтэлэр. Санаа баттаан хараастар кэммитигэр кинилэр сыһыаннара сылаастар, мичээрдэрэ кэрэлэр. Сорох ыалдьан эрэйдэнэр, онтон тымтар-тырыттар, сонно сүүрэн кэлэллэр кытыгырас кыргыттар. Эт-хаан бары ыарыытын утары охсуһаллар, онон кырдьыы хардыытын бытаардаары сатыыллар. Кыргыттарбыат, эһиги кырдьар сааскыт кэлиитигэр киирээриҥ дуу биһиги хос-хос сиэммит илиитигэр.